Hello, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, nabonchauvin Chungkhokai Kuki Couples in kajana salam kahin bol e. Tunia hin a, thu khat ga bol kha lou beh khat ga bol ding katia chomcha hijongle video kahin sem hin koima in, asin koima in gelkhel pou hitin, hiche hi thu idang jong imacha jong ivoi in, nangho jong le na ngainom mai thei u, na hetnom mai thei u hin, kahin seigot hi hile, kajinu hi jinei kisih am, itobanga hahsa am ti chu in thu neokhat jongle ama kona in doh diu ahin na, Q&A tobanga talk show in nei diu ahin. Kon khat dinga chu imacha hipon te na, hijongle ahenom um ding katahsan in, tunia video kahin sem hi, eihung vetpi ho jouse chungin kipa thu kahin sei kit in, tuhin thu dang sei tam thei talouvin kajinu chu talk show tobangin thu chu Q&A question khat ana peu tin ama a konin na ngai u tile. Kho nang hin jinei hi nom nasah a, itobang lampang ga hah nasah e? Anopna jong umin, ahahna jong umin, anopna lang chu hile, iti sei dan, ilungset khat toh hinkhoa iga cheng khom thei kiti jong hi, mi atamjo aguilhung lou jong aumin na, ahivanga, kei gel dan a chu kei a dinga, kahin kigel a, kalungset pen, kangai pen khat toh kakichen hi anopna pen in kala in, bantah le, kisih iti le chun, hinge, kisih teitei hi mi jouse chu achamkim umlou hi, mi jouse chu alhingsel umlou hin. Nikho khat le chun, thu neocha khat jeh a, iga lungnop mo jeh a chu kisihna kom jong um hi e chu, ahivanga, iti sei le ham. Nin vetsoi teng le, ti teng le kahung kisih ji. Nale, aholai hita chu hah nasah e, jinei hi? Jinei ahahna pen hi, iti sei le ham. Jinei ahahna pen hi, hah a chu lam chom chom umin na. Iti sei le ham. Iloi igol lah a lhat thei lou jong chu ahahna khat umin. Abantah le, inungah lai a iumchan ho banga ium lou ahilou jongle, ideina khat a iche nom lou ho ho ahahna pen ahi. Kipa min, thil chomcha hijongle, kajinu a kona eingaipeh uvin. Chutobang hi kidoh tura poi a poimo ahi na. Ijat in kicheng hen lang kingai lheh jongle lunggel a itobanga gentheina, kisihna chu kinei ti chu koima kisei thei lou hin. Hiche hoi koi hile, jinei ho jong, le ga kidoh tu ji le apha e, tia kahin sei kit in. Chule, nanungah lai a chu nang hi, jinei na thanom am, ahilou le na thaset nam? Amasapen a chu katha ase in, iti sei dam, chapang chakhat a ga jinei ti chu kana thaset ahi in. Ahivanga, kahung thanop dan chu ahile, ikingai a, gal a kona ikilungset sang a, ichen khom a, ikilungset joh a isan ding katahsan a le, hiche jeh a kona chu jinei ding lang hi kahung thanom e. Acha. Chu na thanom dan tin tia le. Ahi chu numei chu na jinei na thanop na phat min na. Akhalah lai tah jong chu na hi mai thei nan tin, kei kavang phat jeh a chu khalah lai tah kana tu kha ni mai thei tin. Chu chu hi kit tan tin. Bana hi. Ini kingai masang na. Ini kingai masang hilou a le, ini kingai til lai a. Jinei ding lung na tel kha am, chulou a le. Khen ding tabang lung nei ni gel kha am, kei a kon kei hi, nei ni kichenpi nom am, ahilou a le, nei ni khen nom am? Kingai lai a kona chu na. Kingai til a. Kachi neo si na kola. Ka umchan jouse na vet lai a, chuti chu khen ding bou ka lunga um hi. Ahivanga, kan gel gel kit na ahile, inge, lungset dih tah chu, hoilai na che ham, ahilou le, koi toh na che ham, ipi bol a na che ham, ti kidong ho chu um ngai mong e ti ho, kan gel a kona kisih kit ta hi e. Still e na. Hitia ji nanei pha jeng, hitia ji nanei a cha nanei jeng ding chu nagel phai? Kagel pha chu. Ibola nagel pha? Iji nei le chun, numei chu cha nei ding a. Nungah lai a chun na. Hitia ji nanei jeng a cha nanei jeng ding hi, nana kigel pha mo? Ai la, kapum gel pha e, nungah lai a chu. Kum 30 beh tabang hi, kileng tal de e, kati hi a. Tua kum 20 jong kalhing jou hi, kanungah man hi, nungah hinkho kamang man hi e. Cha. Nungah hinkho mang mang lou a, jong chal khat in nalhoh doh dan da chu na. Milep chi khat in lhoh. Apha e ama jong chu. Chutia le. Bana hin, ikichen nia pen a hi tuni chan geiya, hah nasah pen le, nop nasah pen hi ipi ham? Asei. Ichen a kona hah kasah pen hi, jingkah tho ding ba. Jingkah tho hah kasah pen hi, jingkah a jinglip lou kihi jeh a chu jingkah tho hah kasah pen in, nop kasahna pen chu ahile, jipa toh kilungtoh tah bu kaneh khom hi nom kasah pen e. Kipa min. Aphat mantam tah nan suhmang ngai ta hin, nei houlimpi hi pah mama jingin. Ale. Jinei hi naga gel a tua hi phat chesa ho toh tua naga gel kah le. Genthei nakisah ji ai. Ahilou le. Ti sei dam. Navah nakisah ji a? Gentheina jong um, anavahna jong um. Gentheina chu ahile, mi inungah lai a, nungah jong ti tapou te, ichapan lai ti taute, kanungah man hi ana. Ichapan lai, inop len lai tah a ga jin a jong chu aha, aha hi. Iloi ho tobang kha, bazar dunga iga kisuhto a jong, amo chi ga vet le. Imitlhi pul dih, pul dih a kive ji hi. Hichu hi, aban tah le. Aban a chu ipi nati te. Ibola chu ikingai lai chu mi toh nei nakop ut ji a? Numei ho hi aphai ti thei jong behseh poi, na kitah e kiti ho jong hi. Ijat nin doma nei jong le. Akhalah lai tah hi a chu khat toh kingai jong le, khat toh kingai gu, kidei gu tai hopeless a hi, hinkho mang hi um nalai hi. Um hi um ahin na. Chu hi hetthem thu ding chu ahi jingin. Kajinu chu ibola ham ti chu naga sei jao te. Kei vang chu kingai la chu thengpat a koimacha toh kakop lou hi na. Kum 2 hung kingai hi na, koimacha toh kakop lou. Eihel chu um hi na numei chu. Nei nakop gut hilou a? Kakop gut le nangin nei kop mi nati chu la. Nei nakop gut chu. Ele mi toh jong nei nakop hilou a? Eh, itia. Nei kop chu. Eh? Kakop lou pi chu ajo sei chu. Ere. Ikingai ti ti la nei kop lou. Eh, nangin cha chu. Eh, nei kop nom le nei kop min ne. Ni sei chu la. Here. Ita koima dongma pa in. Nei kop nom le nei kop min. Koi, he, kaloi hoi nang he su ke chu kasei chu. Ama in kangai ti na chu. Hoi ho nei kop lou nei kop min ne. Ahivanga dating nanei lou phat le kho kasa nai sai poi. Mi jam khat nei kop ang chu kho kasa poi e. Dating nati lou phat le ti he. Hita chu ken. Kakop chu la abul langa. Nangin nei kop te hi nati a kona kanung kop talou pi chu. Ale ken kakop kha mi le. Na. Kop vang nei kop lou ahivanga nei so ta nei khel ho in ji. Hey! What is this behavior? Ahile, kei hi lim le mel a neina vet ham, chuleh le, ipi a neina vet na, neina lungset na, neina dei ham tem? Ken vang, kahung pen lhah dom a kanei til a koimacha lim le mel in kave nai poi tuchan ding. Mi hi, aham dan iti sei dam, ei lungset ding hinam ti ho a kana vet ji hin na. Kei kapen na kona dom a kanei til a koimacha lim le mel a kavet lou hi. Lim le mel a kavet lou jeh a chu, ka ex ho chu koimacha ahoi um lou hi, ahivanga kingaipi le. Amaho chun lungset dih tah a kajipa, kaloipa ka u hi. Ahoimo a, aneo vanga, ahiti le lou vang, aman eina lungset pen jeh a. Ken jong kalungset kit ta. Ka mama jing in. Tabang a ding a, tua ding chu um lou tan tin. Asia le, achen lang a ding in. Nangin ipi na sei nom pen am tua, numei chapang hihen lang, aji nei lou lai, na loi le pai ho kama iti bang a thu na sei nom a, na tilkhou nom am neo sa jong ga sei. Tin ka sei nom pen chu hile, kei sang a, iti sang junior ho, ti tin, i loi le pai le numei jouse tan, tun jouse in kop tang ka tin. I pasal hi ahoi, ahoi ahilou le, alhin bana mo vet vet ding pon. I neo hen lang hoi mo ding, adu hen lang mi vet ti chun, ipi ti ham, ningset um tah pasal hi jong le, aphatna na lungset ding, na ngailu ding, ahin, na hinkho a, na hin, iti sa, na hin mapui jing ding hi phot na chun, kilhen jing in na, hoi chu koima chan, ani athei lou hi. Hoi man chu koima chan in, ahin khulung kia lhusah pi lou hi, chu sanga, hoi mo ding adu hen lang hi jong le, ei lungset, ei ngailu ho, khat chu kihol angai ana. Na ji ding pa chu neo hen lang, hoi mo hen lang, iti ding adu jong le, genthei nikho a genthei na thuh khompi ding, nopsah nikho a nopsah nan thuh khompi ding, ahilou le, iti sei dan, na hin khulung kia, na hin veng bit jing ding chu na kimu phat phat nai le, hoi le hoi lou thupi poi, ama chu na hinkho a ding jing jing in ka ri ti nom jo. Pam kinin, asia le hin, tai tu tu nia ding hin. Hoi mo hen lang neo ding adu hen lang hi jong le, kilhen ven ka ti na chu, ka jipa vang na kilhen thei lou ding hi ama hi. Kipa min tuna dingin video hi chan chai tau tin, chule viewers ho le ka jinu chun kipa thu kan sei in, chule achaina dingin kin thu ka sei in ka tin, hui le na ji chu, i ji chu, i ji kikah hi tabang a kilungsetna relationship chu um jing am, ngailutna kilungsetna chu um jing am tia chu. Kha lou la le, kitot ta bang a hu, kidoh tu ji angai e tia chu ken sei in. Mi mo pen hin jong leng, ken bol kham lou han hin. Suhkhel kibol hin lam jong le, ngaidam tu dingin kin tauvin. Video pan a pat chen kin joy u si chinin. Kipa thu kan sei e. Bonchauvin. Bye bye.